Amat ningke ni hodak kali pen ke di Mirmi aphan hem ingkir chek mo ko. Lahe. Oh, hem ingkir chek. Ke ne pulo to ni. Mirmi aphan ta hong bachon no, ne ta pini mane chepon nang, pini ne lang chingki chethan pame lang lahai alam netum hai ni personal alam pon. Ya, ya. Alang chokchedetlo, chokchedetlo, laso ajo to ne ta chep, ne ta nening thi pen chek detlo, chepon dolo tame. Jongsi chokchedet pote chesikar dak. Ta choklo, aja ta choklo pu alam tu kan ne bang ke. Lalo. Mane tension do nang pe he. Amat ke apo tibul thengdetlo mane ko. To, ne sopi kroikre pulote pilo ne achethap tum bop nangpo ma, pu di ko. Arnam chekak set bo, ente. Ente ne non nangphan, Bihari arloso aphan donoi donoi beda nangdui ma pu di ko nangphan apo. Nangphan he. Oh, on the spot. Lahai kali ma phone pen nangpu ke pai nang pule people lason le. Amat lake kere so kali ne pai nang le aphan apurial chehang tak ma ko. Purial he. No, la mane Saidu atum abang ke kali he. Hala Teron atum det he. Apurial atum ta nangdun laplap atum si, pini ke 13 lo, pini ke alam pajut lo, penap ke 14 lo, lahai alam ke avedet nangpo, boy hai mati ka. Nangpudun he, lahai kali mati ka di nangpudun nangke. To nangtum hai ni chebong dari no, athe rong rup isi chinilap, all Karbi Anglong ta chinilaplo, itum aphan nangpatherak ri pu jo. Nangni ta vanglo, ako aleng the thengno nangtum lason ri nangtum hai ni, nane hai ni elong adim damra, jui damra, ako chingki chethan pame la, itum aphan nangchingki chethan pame noi pusi, nangpudun nang ko. Lalo. Pi kroikre det tangdetlo ke yo. Pi pulon puje apai dah he. Na pare direct. Kali Mirmili ta dochetlo tega. Kali alang ke dochetlo he, kedo abang ke, Mirmili abang ke pu dochetlo he. Oh, kalanglo. Tame pabujai nang mati nang son chokche ke he. Pagla ala kesar atum abang si than pare nangpo ko. Ke non ke mane ne sopi kroikre det tangdetlo ke yo to. Pai, nge dak pen ne pai pen, ne pai aphan ke English Hindi pen ko. Chingki. Ne pai ko an ne kan ke ne pai ke charli ave mati ko. Ave. Ong mun hai aphan ke English Hindi pen nangchingki re rino hai puni ni apa ne pai aphan ke jinso onglo. Pai choklo damnang pai nang apho thaklo di nangchingki ke veklo bo puni ta batai ke thom karju hai. Chingki ke te chingki kulo pu mati ko. Fuck off ko hai mati ko nangpu ho. Oh, ko, ne ke ko-an ne ning achethe ko nangtum ekdom ne di. Alangphan dhora puri loklo, laso dhora puri lok ma ke laso jota ne pai mana thak oi ui den mati ko. Alang to, aning thilo thilo alang ke kai dang to choklo ne chokchedetlo pule chipujar mati ko. Lalo. Ke pensi nephan chak hengno nang ke bok mati ko lahai to he. Lalo tiko mana. Ne si bang kep, ne si bang kep arloso abang si relationship kedo to ko. La ke ko la mane amena ne bang ke mesenpo nangphan nangphan no pensi ne kachikak longpo pu atovar kirilo men pen mang. Mane nangphan bang ke nangkekoilo mati ko. Nangkoi kaidelo, nangkoilo anuttin. Kachethan than, kachethan anta isi apai po thengno along si ne theng rat ko. Ne pai ne po thengno along si. Konatsi kethengpo mati ko. Lam pachorai re arloso atum pu ya di. Ne si ne pai ne po thengno theng rat ko. Lapuson pulote ko an ba ne ke ekdom alam mane nang ke ne pai aphan ta ke ne si ne pai ke upai choklo damnang da pu ne. Patherak choklo ladak pu damjui ko ne dol out. Hem ta netum si kimpilo ko. Hem ta he. Oh, hem ta netum si kimpilo, ting ta ne mina a YouTube poisa pensi kimpilo ko. La an set an. Charli set ta netum si ko-an an thousand pothai det, pothai det. Ke practical ador suk pipik men ko machine aso machine kepapha pothai he nam nang he. 20,000, 15,000, 8,000 lason lok si 4 bosor bole matha nang he ko. 4 bosor pulote ko penang an lo ko. Dopiklo ti ko, anke non abang ke, alang abang ke. Lason tang ho, hala inyo na so iti pi dang nang than ya lu nang kajinso ma he. Lason ke ai di. Ko pulo pai. Ne ke 4 bosor tangdetlo le tevang chedam la. Ti nangtum bongkrok dulu ke risomar korjang ke maju da chekak theklo pu apai pu tu. Lason kali mati. Ha? Lason alam kali mati lake. So alam lo tiko, lason kali mati alam ke. Kachekak lo tiko, kachekak ke bang hap pinan dodet penang osomar bang ke dota bang chekak ke chekak lo sitame lake alam arul kali mati lake. Kalang mati mo ko. Bang. Amat lahai lo si, amat ne ta men men depression lut jok lo. Ne ta. Ne chora dam setang lo, mane to alang chokche lo ne bang self respect kachejor dam he ko. La last lo pu ya he. Ako ma ta kapai puta avelo mati apai po pressure ma pi ma pu ya he ka. Lason si di bo, alangphan, mane alangphan kelang ateng pen monit atum ke un-e de lason mati ko. Lalo. Adap chetong lo duty time ho si di. Direct ane pulo, ari atum chek lo mati ko. Alang, don't touch my hand, ko hai mati ko. Kita pen ke chingki, kita chingki lo petang lo, pi kam lo vang nang lang ne nang khai ma dam, adap pen dam mati ko, adap ra. 9:57 lo, alang ke ladak pen ke, alangtum tang, along ke ne, alang kedo room ne, asap ke hotel si do mati, aphi doctor man pen si alang room kedo mati. Amat ke, laso hojot ga, ne, ajirpi aphan call lo, ma ajirpi abang ke bang ta, itum alam lo ke chejok di lo he. Lalo. Bang ke chethan ta pas ne nangtum atheng lo ke chejok di seta to nang batai si chingki lo pu ya lo to ne bang si. Nang pachingki to lo la 5 minute bang chingki lo pe. Bang ha ne ta nang gate room si dolo bang o ke jun achiklo along ke arve the-o ko, arve jang-o to mon arve ko. Ke di vang, mati vang ve to 6:30 to 10:30 ane kanghong ne choi ne peri jam lap lo vang, mati vang ve. Boko aning thi tha pen ke an cholong lo ma, aja lo ma, ne kedam chenglang mati ko Silchar ke. Lalo. Alangphan karon ne te kedam lo. Aning ne, ne aja ne hong mati nangchonche te ke. Nangtum ke mane nanglang silet lo ko nangphan ke non.